Toe, So. McCreary, take the van. Sali zusammen zum achten Teil von Let's Play GTA 5. Ich muss das hier gleich im Anschluss spielen, weil man kann die Mission leider nicht abbrechen. Ich bin müde wie die Initials Sau. Only from here on out. Oh ja. F, Aber es come on, geht get nicht in. anders, sonst muss ich die ganzen Vorbereitungen nochmal machen, habe ich herausgefunden. In diesem Fall heisst das jetzt Hauptüberfall. Oh, ja, Vollgas. All right, you got it down? I got it. Holen Because wir you uns use too die much gas Kohle. On these guys, you'll kill them. Well, shit, don't blame me the way these canisters is mixed. Just be careful. Yeah, okay. Listen, I stuck my neck out for you here. Man, you don't need to tell me that shit again. I got faith in you, F, but you're unproven. Unproven? For real. So I didn't prove myself when I jumped off the back of that yacht on the highway, huh? Yeah, but these guys don't know you. They see some gangbanger with a happy trigger finger. They got money and their freedom on the line. I ain't gonna fuck this up, man. Good. I got enough shit to worry about. What you got to worry about? I don't know. I ain't done any real work in years, so I'm giving half the take to guys who are supposed to be the best in the business. All right, then it's all taken care of. You on top of shit? Yeah, do I need to give 12% to a gunman? 14% to a driver? 15 to a hacker? And that's on top of all the other outlays. I feel like a chump buying myself a score. Das ist aber eine gute Guess we'll Entscheidung. Find out if they worth it, Echt, right? bei GTA All right, tue this ich is it immer up nur there. There's a way through the site up to the roof. Man, we went over this. I'm cool. Ich tue immer nur die Teuren All right, when the nehmen, gas weil is in the dann verhetzt ventilation es dann auch. system, give us the word. For sure, man. Oh, da sind I got Franco. Geiles. Ja, der gerne. Ja, das ist mein Lieblingscharakter bei GTA 5. Irgendwie, das ist. Ja, Excuse me! Exterminator! Hey, there ain't no one around. That suits us. Come on, get up to the roof. Ja, bist ja da oben, nur kein Stress. Nein, nicht wieder an. Oh, ich hasse das System in diesem Huren. So. Get your ass out of here. So, jetzt müssen wir das wieder BZ-Gas dort einkriegen. Ja, das ist ja wieder mal typisch. Wieder mal typisch. Aber wie gesagt, jetzt kriegen wir das hure BZ-Gas dort rein. Waiting on your signal. Just gotta keep Dann rocking through. leitet die Kei beim Laden halt zusammen. Wir können reinsäckeln, können uns das Zeug klauen und ohne es irgendjemand checkt. I got an angle. So, Achtung jetzt. Zack. Hey, kid, something go wrong? Hey, man, 2 seconds. Scheiße. Fast knapp. Was? Noch eins? That was it. They going out. Hä? Do you love her? Ah, jetzt. Schau. Well, Achtung. I love her a lot. I wasn't thinking it was. Think about it like this. I mean, I always say that. I told him to fix that goddamn AC. What's going on? Zack. Wenn das hure BZ-Gas im Online nur so eine Wirkung hat, das wär's doch. Let's do this. Come on. Let's do this, kid. Oh. Das geht Geld. Scheisse, schau mal das an. 500'000 schon. Before the alarm will reset itself. 90 seconds. All A right, Million. that's why we pay you what we do. Hey, we got more than enough time to clean these people Ja, out. das Let's wird do it. so hure Geld. 120 remaining. This one's done. Ah, Keep it up. Scheiße, vergessen. Cleaner's coming in. A minute left. Scheiße, Hey, gibt es buddy, Geld. you keep handling the merch like that, you're gonna earn your 12%. These guys got stock. Better not 3 beat the display model. Millionen. 50 seconds. Ja, das Hey, langt locker. we hit our target. Let's see how high we can go. 4 Millionen. Und Fuck yeah, come on. Fast All right, 5 we cleaned them Millionen. out. Let's get out of Wenn here. alles sauber läuft, gibt es For the 1 last Million time. davon. Move it. Ah, Man, get the Husaberg. fuck out my face. You forget a thousand things every day, pal. Make sure this is one of them. I'll see you at the river. Go. It's go time. Vollgas. Stay close, stay safe. Let's Gut, wir haben den Franklin, das freut mich. Macht es uns wesentlich einfacher. Going under the big road, Dorset Drive. Hey, keep moving. You are a bitch. Achtung. Jetzt kommen sie natürlich von überall. Ich glaube, jedes Mal, wenn sie es brechen. Ah nein, hier eben nicht. Im Online ist es so, beim Pacific Standard Überfall, wenn sie einen dort brechen, ziehen sie ihm eben nicht Geld ab. Jetzt hoffe ich mal, es legt der Rang nicht in die Fresse, so wie letztes Mal, als ich es gespielt habe. Nein, eben nicht. Wenn man eben der billiger. Ui, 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 Hilfe. Wenn man den billiger nimmt von den Fahrern, dann geht er eben auf die Schnur und dann ist ein Drittel vom ganzen Geld fort, dann lohnt es sich. It gets muddy. Just keep going. Ah. I didn't know why we had dirt bikes. Now I see this dirt, I understand. I studied the route and I'm not an Also idiot. wenn ich so These are langsam. the best bikes for the terrain. Ja, das ist schon geil. Das habe ich Haus am Berg. FE. Keine Ahnung. Haus am Berg FE, irgendeine. They should Nicht take us into schlecht. the sewer system. There's a drop here. Und Sally. Ui. Ja, das kommt früh mit dieser Linkskurve. Und. So. Wieso bin ich dahinter? Hure Siech. We're gonna start ascending. Mir geben sie die langsamste Scheisse. Die langsamste Scheisse. If the truck's in the Ellis River, then we're okay. Der Ellis River. Ja, den erreichen wir jetzt gerade. Daylight, here we go. The police know where you're coming out in the river. We're here to help, but get ready for a warm welcome. Also. Ah, das Shit, ist man, we gescriptet, hä? screwed. Oh, das Heiland dann. Ah, jetzt Hang in there, boys. I got this covered. müssen wir da ein bisschen. Ich habe ein bisschen. Ah, fort. Ah, komm jetzt da. Ah. Let's fucking move. Schalte die Cops als. Aha. Fuck, man, can you get them off us? Zack. Fort. Und fort. This don't look so good. More cops. So, noch Look out. einer. Da ist auch If you fort. need another gun, give me the word. Stay cool, we'll get out of this. So, sieht doch gut aus. Ah, hier kommt, denkt noch gerade einer. Ja, logisch. This bike don't kill us. Fort. Cross the other side, right? Hey, die Moore geht ab! Gott, Heiland Looks clear to dann. me. Fine work, Okay. boss. All right, we got a window. Let's stop at the end of the river, get the bikes Wenn in the es so truck. einfach wäre, ist mir loszuwerden. Nee, oh. Und ich damit. F, let's do this. Lester's waiting for us at the lockup. So. Ah, jetzt fahre ich wieder. Hä? Das war echt relativ einfach gewesen, für das dann nicht der viel Geld gibt. Das ist noch. Nicht schlecht. Nicht schlecht. Haben wir überhaupt für Zeit? Fuck, man. I thought I was gonna be 4 ab stuck 8. to that Nicht bike. schlecht. Yeah, I thought you were gonna Schön be zum stuck under a cop Sonnenuntergang. car. There gotta be more dudes waiting around that way. We did not just get away with that shit, did we? You know what? I think we did. Oh, man. All right. Yeah. It is good to be alive. Ja, das ist so. I might just be able to send my kids to college. So, Dali. All right, people. We need to split up. They're gonna be looking for a crew. I'll wire your cuts when the rocks have been sold. That shit was crazy, dog. So what now? We get out of here. Keep our heads down. Hey, you did good, kid. Das What'd I heisst- tell you, Lester, huh? In der nächsten Alright, look, Folge sind wir everybody dann take mit off. Trevor. Hey, Franklin. Listen, Lester and I got some things we gotta clean up. I want you to stop by the house a little later on. We'll celebrate, all right? All right. Okay. Huh? Mm-hmm. Oh, man. We're back in action. Ja. Zum Glück, sonst wäre das Spiel ja langweilig, oder? Mir wäre es ja noch langweilig hier. Raubüberfall ausgeführt. Erweitert. Ah ja, logisch. Madrazo zahlt 2,5 Millionen. Oh nein, Giele, nein. Das ist eben das, der Keib jagt einem nicht die ganze Zeit, wenn man den falsch nimmt und den Anteil verliert. Ja, genau so ist es gewesen, jetzt weiss ich wieder. Genau. Also, 5 Millionen fast für Michaels Anteil, Frankls Anteil, Lesters Anteil. Ja, nicht schlecht. 800 für den Michael, 250 für den Frank. I don't care if you got money now. Don't you get it? That ain't what I was looking for. Not then, not now, not ever. I know it ain't important. Just let me take you somewhere nice, all right? Where are you? Are you in a strip club? Grow up. Stop looking for the easy way. Tanisha, I gotta go, all right? I'ma change, I promise. You won't even recognize me. Ja. Ja, komm, gehen wir hier raus und können ein anderes Mal machen. Jetzt haben wir da 11 Minuten. Ja. Ich würde sagen, das gibt eine kurze Folge, sprich auch Hauptüberfall, ja. Weil in der nächsten Folge ging es halt direkt zum Trevor rauf. Und ich denke, ja, das könnte man so separat halten eigentlich. Ja. Von dem her wäre es das schon wieder gewesen für heute. Und ja, dann sehen wir uns morgen wieder. Und bis dann, habt einen schönen Tag. Salut!